Labour Union katalon aputhak nangli abang ke kopi arpin nang ba? Neli Vice President. Vice President. Anke nangli ahin pen komane la sorkar aphan ba nanglitum lapu West Karbi Anglong kethe keding aphan kachiningri alamthe do ma? Mate kopine kapachini alamthe do ma? Mate nanglitum ladak Labour Union along nanglitum staff atum la nanglitum along kachari pon pu pine akimi atovar kethan ponji pine kaningje sot alamthe do ma nanglitum? Do, nelitum kethan ponji ba kachiningri dun kangtung kalang. La non ilitum non dak kachari bom, council along chari bom atum aphan an sitame nelitum aphan nangbor-i dunte, an sose jakong horang atum te si nelitum chiningri. CM, EM pen chenglok, MP, MLA atum aphan ta an sose nangbor-i dun tha nelitum Labour Union pen nelitum chiningri pon. Pen nangrap dunji pu ta nelitum neli ningthe. Pini lapu West Karbi Anglong along Labour Union ketalon pon along konat ma pensi nangkachetong dun iklo? Pini ladak nangchetong dun ke nelitum do, dak Baithalangso pen do, lapen Tumpreng do, Kheroni do, lapen Chengkha do. Lapen nanglitum Labour Union. Sakdang do. Lapen nanglitum Labour Union pen akemang kopi ikle pachini ikle? Nelitum kemang ke lapu helo. Dak West Karbi Anglong along ta nelitum Labour Union kemang abang ke lapu helo. Non damtang an pusitame chongrap chotulu pen chenglok, ajahak atum abang ke tangka chohang pusitame klemdet pen tangka longri adim ta ason ta dokok ti. Lasi nelitum dak Labour Union jongsi nelitum thirlo pulo tangte chongrap abang pu an sitame alanglitum labangso tangka longvek nangji pusi nelitum thurpak pensi nelitum klem pusi nelitum ining thirthip pensi nelitum dak Labour Union kese. Ke nanglitum la Labour Union pu card abang ke bonai iklap lo ma? Nelitum non pangcheng pon bom. Pangcheng pon bom lo di. Te komantu apor ansi nanglitum laso card bonai tangji abang nangli kopine alamthe puji do? Oh, mane ketangji abang ke nelitum non ko pudam thekthe lang sitame selam pon bomlo, athema non nelitum 2020 pensi nelitum ladak pangdak ponlo lapen seng ponlo, lasi amat non keseng pon abang pini pen ningkan hini bela. Pini nanglitum ladak Labour Union May Day katalon pon alamthe pachini. Lalo lasi nelitum dak Nijang Karbi Anglong, Dongkamukam, Langhan, Pathu Aklam alongsi nelitum laso asai deng ponlo. Lasi nelitum ladak Nijang Karbi Anglong pen non ove kimi mate la non ningkan isi hini arta atum aphan mo kevangji ningkan koi thomkep arta penglo pote lahai atum aphan nelitum ephrang kevangji aphansi nelitum laso kemesen pen asai kedeng ponji aphansi nelitum matha pon bomlo lapen bor-i pon bomlo. Lasi pini sitame pini labangso awareness pado pon sitame labangso asai nelitum kedeng pon abang ke football khela lapen ke ladak Hamri Pathu lason Sonsuri Chebung lahai sitame nelitum anam en ipin pensi pini labangso asai abang nelitum deng pon pen pini arni ongko pen tarik 25, 24, 25 pensi nelitum labangso asai deng ponlo. Lasi pini abang labangso awareness pilo, lasi laso anu nangchepate dun abangphu atum aphan abang ke nelitum labangso isi keron pon padolo. Lasi nelitum non kevangji ephrang sitame kachinghon Karbi West Nijang Karbi Anglong akorte lapen ingjir atum aphan sitame neli West Karbi Anglong District President hoi pen kachiningri pon alamthe ke lahenlo. Nanglitum kedo-an atum sitame Labour Union along nangcherap chetudunji aphan lapen asai labangso asai along nangkedodunji aphan aru arim kavedetji aphansi neli kachinghon kedo-an aphan le pachini ponlo. Lasi nelitum non kevangji prapjin pen sitame aru keseng pondetji aphansi nelitum chesik pon bomlo, non kedamtang sitame nelitum chesik pon bomlo. Lasi alanglitum labangso along nang contact pen nangpachini pen nelitum sitame dambom pachini pon bomlo. Lasi kedo-an akorte ingjir atum sitame labangso asai along nangcherap dunvekji aphansi kedo-an aphan ta nelitum choningri parlo lapen anuttin lapen kedo-an akorte atum sitame membership ke drive aji aphan, membership ke kakuri aji aphan. Nanglitum jongsi labangso membership jongsi kuri atlo ponte nanglitum akesung pen kejok ponji aphansi nelitum International Labour Organization pen labangso asai deng ponlo. Lasi nanglitum aphan un-an thek-an pen nelitum nanglitum aphan isi kesung pen apajok ponji mate isi laso membership kurilo pulote nanglitum kam chongdat chotulu atum aphan sitame nelitum nangkerai pon thipji, nangkerai pon komji aphansi nelitum labangso International Labour Organization amahang pathek ponlo. Lasi nelitum labangso International Labour Day ahut sitame pini labangso celebrate dunlo. Lasi nelitum kevangji ephrang pen abangke kedo-an atum sitame labangso ateng pen nangpachetongdun, nangpachetongdun nangpo pusi nelitum Nijang Karbi Anglong pen choningri pon, kedo-an aphan choningri pon parlo. Lasi si keme ponji aphan, kangthur ponji aphan ilitum bor-i ponnang, lapen ke ilitum dak pini nangchetongdun klem prekjam organization, lapen ilitum prekjam atum pen sitame laso asai nangcherap chetudun thek, lapen ke ilitum along labangso asai mate labangso kepha pon pen nangchetongdun thek apot alanglitum aphan sitame choro nai, lapen nimarli, lapen dak nangchetongdun do-an atum aphan sitame choro nai. Lasi ilitum kachethan nai ke apor dopiklang, mate kachethan nai alam akam ke dopiklang, sitame pini ke labangso apor ateng, mate apor alam ta dokok apotsi ilitum laso asai abangke la-ansi ilitum ington pon lonang. Lapen neli isi nanglitum aphan pachini ke mo aphrang kevangji le aru. Ahok lo, mo pen ta neli aphrang jong seme thanlo. Ilitum la labour ke kenangsot lo. Te pirthe angkang masi labour ke kenangsot. Keklem abangphu abangphi jongsi ave pulo tangte ajar akam tame ilitum chunche lapen ilitum thangta ledamdeji. Non ilitum ladak dovoi laso hem pusitame ladak labour si klemlo. Lapu aphi tame non hem along seme hem ke kekim pen chenglok mistri atum aphan tame sob labour lo. Lapen la tovar keklem kedam pon seme la labour lo. Seme West Karbi Anglong abangke pining pen ningkan hini sulang pon neli kachini ateng ke pini pen an ke. Sitame non labangso Labour Union aphan nangchoningri kang abangke neli ethe thini do, alanglitum keklem abang asapso kesuman atum chinidamde apotsi lapu-an pini arleng abangke chetongdetlo seme keklem amni abang laso lo neli kachinidam ateng abangke athema area do lapen a-branch seng damlo pulote pini ason abangke ahin ahin pen seme nangtong thekpo lapen rat tame chinipo. Lasi alanglitum nong kachirap dunji abangke mohejong seme neli aphrang jong kethan seme alanglitum ta lamchak chipikanglo. Lasi non nelitum Chamber Commerce pen tame alanglitum la Labour Union along seme un-an kachirap ponji. Lasi mo ningkan kevangji abangke non labangso kachetong anchot kalilo. Laso field angkang si dodetpo. Non kevangji aningkan abangke. Lasi alanglitum aphan ta ning chethe parpiklo. Neli lamthe abangke padingdesi, neli lamthe lapu-an si ingtonkoklo. Kardom. Labour Union lake isi mesenlo, dak la West Karbi Anglong Labour Union alanglitum chepahemphu pon la Kramsa Saho pen danglok Ari Saho atum ta kacherapdun kadokave ta choro parpiklo, nanglitum lason methang adim tame nanglitum arpu che-en pon pen methang a-society mate methang adim aklong methang labour do haran sose avarsai kipi ponji pu kamatha kedo pensi nanglitum tame laso amphang keseng ponlo pusi nelitum ning aklong pen kroipot. Lasi nanglitum sitame ansose keklem kedam pon thekji aphan tame arnam hirjume nanglitum along patudun nang ansose. Lapen nelitum sitame Karbi Anglong Legal Forum pen sitame nelitum un-an ke nangcherapdunji, nelitum det kalilo, dak pini nangchetongdun rong sar pen danglok kethe keding, riso ejang, kadokave sitame nelitum kadokave cherap pak pulote keklem un-e asai thangta ave itum. Lason thaksi methang angbongsi ili Karbi jan mo ba methang dak adim aklong dorapet arleng atum sitame itum non ason chingrum nangji. Itum chingrumre pulo ke nangli inutvet ke nangli thek-o abang tame re-usiat abang sitame klemdam pachetang un-e. Lasi non kevangji arni abang ke lapulo, sonsi la pini ke chingrum tanglo mati di, lapu itum chingrum jongjong pu pacheman nangne, itum keklem pon nangji dopiklang. Methang adim aklong, athema dak chelangdamlo pulote itum anuttin ke voreng varsai ke longlap-lelo, anuttin ke theklap-lelo, anuttin ke relap-lelo. Sitame sarlamthe kepuson, monit kejoi ave, bong kejoi ave puson. Lason thaksi anuttin tame itum ning chibi pon nang, cherap chetu nang, charli seroi nang, charju seroi nang, kethekthe ke lelian ke, itum angbongsi dolaplo. Itum angbongsi chethan seroi ponlo pulote itum kemang ason ta chunji lapen klem pon unji pusi ningthe. Lasi nelitum la Karbi Anglong Legal Forum pen abang ke lapulo, nelitum aron ahin abang ke nelitum jakong do-an tame nelitum pini lamchang chipi tekanglo. Lasonsi nelitum ketok kelang puno aron pen pipri ma klem pon dam pon nangji tame nelitum nangcherap ponji. Nanglitum sitame kepho phe kelele demand abang ke nangchethannon. Nelitum tame nanglitum along nangcharlidun nang do-olang. Nelitum si thek-etlo lere-etlo pu kali. Itum charli pon seroi nang anuttin sitame. Lasi neli apor abang pen oilo, alam abang ke adak ari nangchetong atum ta do-o. Lasi mo kaprek arni tame itum non sana thak chingrum bom nang, lapen lam tame chethan pon bom nang. Keklem nangji, lapen voreng varsai pen danglok, lahin lahin, pipi ma. Kele itum la kelong pon asai an keklem dam rapon, chethan seroi pon nang lapen cherap pon seroi nang. Neli lamthe pading oilo, la-an lamthe neli si padu. Labour Union a-president ke Killing Sanghum. Lapu-an tampa dam nalo. Mo an ke chethan hanang. International level dak pen sinang aman office keman ma ke, pen pulo America Chicago along pen 1883. Hala neli than nanglo. Labour Day holiday kipi ke VP Singh an, government ho. Si, pat thihek pen Diphu alam thanpo. Mo pen alangli pu alam ahok lo. Labour Union ke joike ahormu kali. Tangpik union na. Kangtangnei ke Labour Union. Herepik. Lasi isi ajang pulang po Kerala ke Labour Union pulote government aphan pesum ta un, pangni ta un, pa-an ke capacity do. Si Labour Union ke bang jok lead pon tame hekser amonit strong pi amonit nangji. Non hadak Killing Song lapu-an strong, lasonsi lason amonit kevi. Komane hem jongsi building abonai jongsi chokche pulote lason dam. Lapen a church ko-an latum ko-an ret do ke-en. Chokche pulo areng si hala. Lapen halaso komat mistri ma hala ke halaso akam keklem, ari son do ma ave ma. Tura check. Lasi non kevangji abang ke non government, non chelar, non government ako non do thulepo, laso ahutsi nangtum mesen mesen advisor ponji. Halaso Killing Song lasonsi ho. Komat mistri ma dak jongsi a-card ave, membership ave, registration ave, pusi klem masi klem longle. Keklem longle denai lagi. Lapen aret ta jongsi sikai si hini jongsi batdetlo pulote hedi areng kesui pen cancel cancel. Lapu-an jongsi klem un-e pulote hedi akesung do. Athe lake legal alam pina mo legal, asong ta ningje legal ahormu pina lake. Lake aron nalo, aron do, laso. Laso ahormu nanglitum jongsi ave pulote akesung de mo pu alangli ta pulo. Registration ave pulote akesung do si prapjin pen registration kuri dena. Lapen mo ako chethan than nang kosonsi klem nang ma labang kenangsot. Pen nanglitum committee strong nang ko hedi ako chiri tha. Lake mo neli ta nangcherap dun he. Lapen ako isi alam abang ke mo pen lapu alangli pu, ilitum ke labour lang, labour category lang, ilitum ke keplang amonit ta kali. Lapen medieval ta kali, itum ke below poverty line amonit angse lang, sob ta labour angse, lasi itum sob ta kacherap nangji kedo. Lapen mo arnisi bak kali seminar ta do nangji. Seminar do nangji, lapen laso aputhak tok nangji, lapen Karbi Anglong kosonsi labour kasuli ma, hala abang ta chinisi kenangsot. Lasi akemenei abang ke experience kedotang, East West manta hangdetsi, laso aputhak arnisi bak isi a-seminar do nangji. Mane, kuklok, wi Karbi Anglong pen wi ho. Tum chingsai, ma chingsai, bodi, chingki chethan do nangji. Si non latum aphan choningri pari krimlo, to dak pen laso ne taman first time na. Kadak atum pen ke ne prai Diphu atum pen si chini athe. Dak ne pinsi theklong theklong apor si. Masi theklonglo ahem ta avelang, ajat ta avelang. Pen table chair ta avelang. Laso abang non kenangsot lo. Laso abang ke itum non cherap nangpo. Dak ke theding chetong nang pen. Organize abang ke sab leking chelang, sab sub. Organize atum abang sab sub. Charli chelang kok. Charli chelang mane bang aphan ka-approach hedi, bang aphan kachoningri abang he. Asap sub, ini abang kok. Kopi de bang udah tu. Nonke karju abang avet ka, kathak abang do, belum te chelang udah. Lasi non moning abang ke mo alangli pulo, alangli pulo monit dopik ni pu hedi. A constituency tin hedi, isi isi a committee seng nangji. Non recently, itum lasonsi klem ho. Itum along ke poisa ta ave. Non het kedamtang Janjati Suraksha Manch ke initiative lo all over Karbi Anglong. Nila gutei is 26 constituency ni along tin ta ilitum asonsi kedam. Kedamsi kachethan. Labang pen than thek nangji. Labour kopisi kenangsot ma, kopisi itum aphan nangkerappo ma, pen ale kopilo ma. Labang ke along tin than tum tadi committee keseng ke hadak nangsi dokokpo. Bonta non son son pini kachingki chethan ni tong jadi phone lo lok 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 choklo. Lapen kerap nangji abang ta nangtum aphan kopi sung keboi. Hala ta agi dunia ni. Nangtum a-constituency, nangtum a-block, nangtum area. Kopisi akesung dolo, hala ta area ni. Lasi non president aphan, vice president kachiningri, kachiningri alam, kachiningri kangsung lapulo. La rally ke-organize ke di. Oh, karena monit pachetong ni abang ke asap sup hadi. Nangtum advisor tame, nangtum committee tame tangtang pik anai. Thek ser ser pen hadi. Tame monit atum asar chelangdet titi. Alang nangka-organize nangko-an capacity do mati ko pu nangpudet titi. Lasi hala committee abang hadi chepangtang chet chet amun si chepon nangpo. Nangtum secretary tame, nangtum president tame, sir, nangtum a-bag he. Nangtum aphi nangkangdoidun, aphi nangkekroidun, nang-support dun abang ingtang o pulote hadi. Lasi nangji. Kopete, ihar jidor de. Si penang organize ke ni, penang cherap dolo. KSYF itum rally pidolo aphrang Diphu. Soso ni general secretary. KYO la ni general secretary dolo. Lason organize itum penang along cherap dolo. Lasi nupen alangli puson branch, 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 area, area, area committee chengnamlo. Lapen first, bang nangtum klem nai abang ke registration koridet tha. Koridet lo belong dak labour ke ne, nejir por ne classmate lo. Ne labour officer. Non ne LO le he. Non ke labour officer lo. Nejir por ne classmate ne por hera pera mo. Kopima guide nai, ne phone nangkoripo, ne nangkoripo. La labour align kopima klem nai ke ne non phone nangkoripo, ne nangthanji. Pen jongsi DC office damji pulote ne mane mara ne chingki pidun thai dak pen thang monit do. Monit aphan phone nangkoripo, lasi. Laso system manu prapjin pen nangtum keklem nai abang ke, ta registration tok tangdet tha. Lasi aji ta kading ole mo pi than bom nang. Athe karju abang abi pu lang than bom ta. Mane karju abang tu nai. Lun kelun pon alam chethan bom karju abang tu ko nai ko, lasi karju abang ta ave. Mo ani pek chethan pamena neta resource person hisap abang. Athe neta prepare nai. Resource person abang, heksar sar atum abang, pulote hadi nang. Ne recent ne atum ne hala. Atum ne Barpeta si do, atum ne Barpeta dam, to si nang ya. Si lason sar me si nang resource person chingki nai nangphan. Ko, komat aphan si contact si nangphan ko-an si nangkerap thek ma. Kopi information nangli do, kosonsi keklem ne, komat charge dam ni, ne son charge dam dam ke. Ne pen apson son akam si klem ni abang te nang harap thek sar sar he. Advisor mepik ni buke. Lasi, isi alam nangthanpo, ne example belek alam buke. Jayanta Rongpi thekpi ke advisor ke Binod Mishra lo. Non Modi thekpilo advisor ke Ajit Doval lo. Tame latum asi PMO hadi, halatum si kasolai ne atum PMO abang chetong dam. CMO abang, Chief Minister Office hadi, CMO. Chief Executive malo, Chief Minister along amuti belek belek do. CMO pulote dak land abang langnon-po, foreign langnon-po, kopine department langnon, CMO lo. CMO atum mesen nai. Lapen PMO, Prime Minister abang ke langdun abang ke mama lo. Atum hadi, anuttin ta department dorepo. Lake lasi langpo, lake lasi langpo, lasi lake PMO along mesen mesen nai. Ya atum he nang CMO ni ke tong. Ita non non dole. All Assam Karbi Anglong, longle kelangnei abang ke, Nityananda Doley lo. Longle lok si lang. Longle aputhak lo. Pen atum ke chetong nang abang ke, anak ke la North East la ST aputhak ketheknei expert aphan si atum ke chetong nang. Si nanglitum angbong ta halaso ahormu ave pulote hadi nanglang ropo vang abang ta avelo, nangkroi abang ta avelo. Lasi monit atum jongsi netum member nangdodun dai, advisor nangdodun pulote la information nangtum thanpo, nangtum dak challenge dam halo. Nang court ma dam nai, konat ma dam nai, nangtum challenge dam halo. Lasi committee la pedon nang. Nangtum laso committee pedon nang si advisor mesen mesen chininon. Pu alangli ta dopo, neli ta dopo, non legal advisor do. Si thek ser ser atum chibi pon nangpo. Inung nang bag don nang don nai. Lasi pading lo mo pia ke chethan pon nang tin ke. Apor ta kom pilo, actually mo alangli bola ada prang si klem ni hormu kena. Ta 2 baji an ni rong lo. Flag hoisting ke dodun na he. Flag hoisting ke dodun lo backside pen office ta. Si nelamthe pading lo, ma pia ko chethan lo, ko chethan lo na. Si nelamthe ke pangsi. Son athasi ilitum la pini arni helo. La May Day pu arni helo, ilitum arni kethenei lo labour atum. Ilitum la kachongdat atum an abang ke pini arni ke kesang arni lo pusi kipu. Mane ningkan isi angbong pen la May achiklo tarik 1 abang ke ilitum rest day lo. Lapen ke ladak helo amahang ke thek arni ta. Lasi ilitum la Non pu Chamber of Commerce ahin ta nangthanlo, ilitum legal cell anuthu hala to biya sahong kai atum ta nangthanlo. Je pini arni ason son abangke ilitum la non ka-organize ajat kaprek alam chethan nangne he, seta than pon meme titi. Organization akam keklem pulo tangte nanglitum la labour union atum ta ladak nanglitum la nine constituencies along setame nanglitum organization dovek nangji. Nanglitum a-committee sengdamvek nangji. Haladak a-committee sengdam un pulo tangte nanglitum pini arni ason son abangke lahai osomar aphan nangtodun krai lason theklongle dei. Lasi dhorelok ladak nine constituencies do. Ho ladak jongsi nanglitum a-committee ingtangrak ingtangrak sengdam thek pu asonte pini arni abang nanglitum over phone pen noi, by message pen noi, ba kopine birta pen noi. Nanglitum haladak pen bang kep kep bak bang ni orde pu seta, bang kre pho pho bak bang ot ake komnai seta pu seta, lason arni abang nanglitum bang chelang mesen ji. Lasi ilitum pini neli along ta bang neli than longlo, secretary president atum abang ta. Je pini arni ason son abangke local MLA ba ilitum along West Karbi Anglong si MP ta do. Ladak labour union ladak ilitum labour inspector mata do. Anke la heri ilitum la court along DC atum an do. Lasi halahai atum nang observe dunji abang ladak. Itum ongdung armu peklang thekthe tik ke halatum ke ladak nang observe dun un-e. Pini arni ilitum bang suri isi bak ave pulo tangte halatum abangke dak lam nangthan ya jakong masel dei. La ilitum antot phrong ke latum ke vang masi vangve. Lasi ilitum organization akam abangke kachelem ahormu kalidet, ingtangrak ahormu, lasi nanglitum la pini ka-organize ason moning abangke nanglitum advance jate dui tini ma aphrang, keto jonni jonthom aphrang nanglitum la birta chepale-et nangji lapen ke la keseng damde lang adim anta nanglitum seng damnoi. Anke la pini arni ason son abang nanglitum aphai chepeklang noi. Anke nelitum la kaprek kaprek organization, neli ta Karbi Anglong Rong Asar Amei, West Karbi Anglong ke president lo, mo kata Chamber of Commerce ke West Karbi Anglong si lo. Dak a-boss atum dopik ladak la non thurdun pen haidet lo ta EM mane abang lo. Jo lason amonit mesen mesen itum along do non ta. Lasi lahaihui kachethan along ke ilitum rat do nangji. Rat ave te chethan te ya ta thik te po. Lasi pading o-elo, ilitum jasemet pet abangke morning hour. Laso program ke envek nangji ke adap. Lasi nanglitum ladak May Day ke isi a-flag hoist nangji. Lapen ladak dak amahang kethek alam aphuthak. Ladak si flag arum si chethan nangji, lasi dak abangke public atum pen labour kopi ahormu ma ladak itum chethan chimum nangji. Lasi lahelo labour pu abangke ilitum kadokave ta labour angse neli an ta kalang. Athe service atum ta labour lo, halatum ta itum apharman kam nangklempilo pulo tangte ketok kelang ke halatum ta labour ateng lo. Sorkar pen anam endet lo halatum abangke. Seta itum labour abangke komane plang muchot along pensi anam yan en. Rong along ta itum labour dopik. Komane plang muchot hem kachongdat dam, hem arkok dam vong, pechok dam vong, khut dam vong, tak dam vong. Jo lahaihui anam ke-en. Lahai itum kadokave ta labour angse. Hala keplang abang ta labour lo hala ta. Lasi ilitum kadokave ta labour angse lo. Labour ke lake kethenei ahormu lo. All India pu abang lo, pirthe adang lo lake. Lasi pini pathek pen neli lam thanlo, choro parpiklo, nanglitum la labour union atum ingtangrak pen, therakre pherere pin pen nanglitum la kepangcheng pon thekpo. Pining pen neli ningkan hini hisap nangchetong longlo ladak ho. Lasi mo next time nangtum jate palang mesen aphan, rat kepe-ongdung thek aphan abangke nanglitum organize pame pusi Neli hen lamthe jai si lasi.